teman-teman, kenalin, aku Intan Eka Nintia Suryandari, mahasiswi Sastra Indonesia dari Universitas Jember. Dan sekarang aku lagi menempuh mata kuliah folklore. Nah, di video ini aku bakal ngajak kalian semua buat kenalan sama 3 lagu rakyat tradisional Indonesia yang gak cuma enak didengerin, tapi juga kaya banget maknanya. Bukan cuma soal lirik dan nadanya juga, tapi juga soal nilai budaya, fungsi sosial, dan pesan kehidupan yang tersembunyi di balik lagu-lagu ini. Lagu-lagu yang akan kita bahas ialah Sajojo dari Papua, lalu ada Lindri dari Jawa Timur, dan yang paling syahdu yaitu Bubuy Bulan dari Tanah Sunda. So, buat kalian yang penasaran sama isi dan makna dari lagu-lagu ini, dari sudut pandang folklore, stay tune, karena kita bakal kupas tuntas, santai tapi bermakna. Let's go! Nah, yang pertama yaitu lagu Sajojo dari Papua. Oke, kita mulai perjalanan budaya kita dari Papua. Yap, dari ujung timur Indonesia ada lagu rakyat yang super terkenal, yaitu Sajojo. Siapa sih yang gak kenal sama lagu Sajojo? Lagu asal bumi cendrawasih Papua ini begitu melekat di telinga dan pikiran masyarakat Indonesia. Lagu Sajojo adalah sebuah lagu yang berbahasa Papua dengan irama musik yang riang. Lagu ini diciptakan oleh David Rumangasan yang merupakan musisi dan pentolan grup band legendaris asal Papua, Black Brothers. Di balik irama lagu Sajojo yang riang, ternyata lagu ini punya makna yang sangat mendalam. Dikutip dari laman Kemenparekraf Republik Indonesia, lagu Sajojo menceritakan tentang seorang gadis kembang desa yang sangat disayangi oleh keluarga ataupun masyarakat sekitarnya. Kecantikan dan keanggunannya membuat banyak lelaki tertarik dan ingin mengajaknya untuk jalan-jalan sore di sore hari. Lantas, seperti apa lirik dan makna lagu Sajojo ini? Simak video selengkapnya berikut ini. Nah, seperti yang dijelaskan pada video sebelumnya, makna lagu Sajojo bercerita tentang seorang laki-laki bernama Jojo yang ingin mengajak si gadis kembang desa untuk jalan-jalan di sore hari. Lelaki itu pun meminta izin kepada orang tua si gadis dan berharap diberi kesempatan untuk dapat membawa putrinya. Si gadis kembang desa sendiri adalah anak yang cantik dan sangat disayangi oleh keluarganya. Karena itulah banyak pria yang jatuh hati kepadanya. Mungkin kalian udah pernah sering dengar ya tentang lagu ini. Nah, lagu ini sering dibawain pada acara-acara sekolah, lomba tari, ataupun pentas budaya. Musiknya ceria, semangat, dan bikin pingin joget. Tapi tahu nggak sih, di balik nuansa yang semangat itu, lagu Sajojo menyimpan makna budaya yang sangat dalam banget. Kalau dari sudut pandang folklore, Sajojo punya fungsi sebagai lagu pergaulan yang mempererat hubungan sosial masyarakatnya atau masyarakat Papua. Biasanya dinyanyikan saat acara adat ataupun pesta rakyat. Sambil menari rame-rame, seru banget kan? Lalu, dari segi simbolik, lagu ini juga menggambarkan perempuan ideal versi masyarakat Papua yang sederhana, anggun, dan membawa pengaruh baik buat sekitarnya. So, Sajojo itu bukan sekedar lagu, tapi bentuk ekspresi budaya yang hidup dan menyatukan masyarakatnya. Lalu kita masuk ke lagu yang kedua. Sekarang kita geser ke Jawa Timur. Ada lagu rakyat yang unik banget, yaitu judulnya Lindri. Sekilas terdengar lucu, ringan, dan penuh canda. Tapi ternyata lagu ini punya pesan yang cukup menyentuh hati. Lagu Lindri berasal dari Jawa Timur yang diciptakan oleh Hadi Sukatno. Beliau adalah seorang seniman dan pencipta tembang dolanan anak. Beliau lahir di Delanggu tanggal 26 Mei 1915. Karya-karyanya pada umumnya dari dongeng rakyat Indonesia yang diangkat menjadi permainan anak-anak. Pengen tahu liriknya nggak? Yuk cek video berikut ini.
Pada video barusan, dapat kita simpulkan bahwa lagu Lindri ini menyindir orang-orang yang terlalu tergila-gila dengan harta, tapi lupa dengan hati nurani dan kemanusiaannya. Lagu ini mempunyai makna agar setiap orang bisa dan mau menerima serta bersyukur untuk setiap rezeki yang diterimanya. Lagu ini sebagai lagu pengiring permainan tradisional anak-anak di Jawa Timur. Lindri itu sebutan untuk semacam cacing atau ulat kecil tanah. Dan dalam lagu ini digunakan sebagai simbol orang kecil yang sederhana bahkan licik. Kalau dilihat dari fungsi folklornya, Lindri punya peran sebagai alat kontrol sosial. Dengan lirik yang humoris, masyarakat menyampaikan kritik sosial tanpa bikin konflik langsung. Pintar ya? Nah, Lindri juga sering dibawakan dalam pentas ludruk, yaitu teater rakyat khas Jawa Timur yang penuh satir dan tawa. Jadi, walaupun terdengar lucu dan nyeleneh, lagu Lindri punya makna yang sangat dalam tentang kehidupan sosial serta moralitas. Lalu kita masuk ke lagu yang ketiga, yaitu Bubui Bulan. Sekarang kita sampai di lagu yang paling syahdu dan romantis, yaitu Bubui Bulan. Lagu rakyat dari tanah Sunda ini benar-benar beda vibe-nya ya. Lembut, tenang, dan penuh perasaan. Bubui Bulan adalah lagu daerah Jawa Barat yang diciptakan oleh Bani Korda, seorang musisi dan pencipta lagu era tahun 1950-an. Selain lagu Bubui Bulan, Bani Korda juga menciptakan lagu berjudul Seruling Senja dan Padamu Sri Kandi. Lagu Bubui Bulan dipopulerkan oleh istrinya yang bernama Nina Kirana, seorang penyanyi bintaro radio yang terkenal pada tahun 50-an. Pada saat itu, Nina pertama kali menyanyikan lagu Bubui Bulan di studio Lokananta, Solo, Jawa Tengah. Nah, penyanyi pop Sunda Indonesia tahun 1980-an, Nining Maida menyanyikan kembali lagu Bubui Bulan dan menambahkan di dalam albumnya yang berjudul Kalangkan dengan genre pop Sunda. Lagu Bubui Bulan diciptakan oleh Bani Korda karena terinspirasi dari seorang gadis yang sedang mengagumi pujaan hati. Ia jatuh hati kepada lelaki yang sering ia jumpai setiap pagi. Ia terpesona dengan sorot matanya yang menyentuh hati, dan ia berharap dapat bertemu seseorang itu pada setiap bulannya, dan juga berharap dapat berjodoh agar selalu bertemu setiap hari. Lirik dalam lagu Bubui Bulan ini mengandung unsur sisindiran atau pantun dalam bahasa Sunda. Sisindiran adalah puisi yang baitnya berjumlah 4 baris dan mengandung sampiran serta isi. Kata yang dipilih dalam lagu Bubui Bulan cenderung berlebihan. Misalnya, pada lirik Bubui Bulan yang artinya membakar bulan atau mengukus bulan. Kata bubui yang dipilih pada umumnya diterapkan untuk makanan. Namun, pencipta menggunakan kata tersebut hanya sebagai sampiran untuk mendapatkan isi. Nah, dari sudut folklor, Bubui Bulan ini termasuk lagu liris tradisional yang biasanya dinyanyikan dalam suasana yang tenang, kadang juga dipakai sebagai pengantar tidur, atau bahkan jadi hiburan pribadi di waktu yang senggang. Nilai folklornya, lagu ini menggambarkan emosi dan keindahan rasa masyarakat Sunda yang lembut, puitis, bahkan juga romantis. Unsur lokalitasnya juga kuat banget. Disebutkan tempat-tempat khas Jawa Barat kayak Cianjur, Lembang yang bikin lagu ini terasa sangat rumah. So, Bubui Bulan itu bukan cuma lagu cinta, tapi juga simbol budaya Sunda yang penuh rasa dan keindahan. Nah, itu dia 3 lagu rakyat yang kita bahas hari ini. Yang pertama ada Sajojo tentang cinta dan kebersamaan di Papua. Lalu yang kedua ada Lindri, sindiran sosial yang cerdas dari Jawa Timur. Dan Bubui Bulan, yaitu lagu cinta penuh rasa dari tanah Sunda.
Lagu-lagu ini bukan cuma hiburan, tapi juga warisan budaya yang mengandung nilai kehidupan, lokalitas, dan identitas masyarakatnya. Semoga video ini bisa jadi wawasan baru dan bikin kita makin cinta sama budaya sendiri. Kalau kamu suka video ini, jangan lupa buat like, komen, dan subscribe ya. Makasih sudah nonton. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah!